La mujer que empeñó su alma al diablo. Isabel Mendiola, una mujer en exceso vanidosa, era de las más hermosas de un pueblo cercano a Celaya, Guanajuato. La lista de personas que la cortejaban era inmensa, pero todo esto era parte de una de las historias de terror de ultratumba más espeluznantes que se tiene conocimiento en dicha localidad. Cortázar se llamaba el pueblo, era de esos olvidados de Dios, en los años 20s, en el cual, los habitantes, eran los típicos provincianos que se veían en las películas de antes, pero esta dama, era la discordia del lugar, más de uno se había batido en duelo y no lo había contado más, y la mujer nunca aceptó los cortejos de ninguna persona, se sabía bonita y siempre el interés lo antepuso al amor. Debido al desinterés de la mujer ante todas las personas, la empezaron a dejar de lado, olvidando que era la mujer más bella del lugar, sabiendo que a nadie le hacía caso. Ella se empezó a marchitar, se cuenta que Isabel hizo pacto con el diablo para tener a todos los prospectos a sus pies, algo que pasó y que nadie sabía el por qué. Pero como siempre pasa, existe un alma pura, en este caso era Enrique Linares, uno de los más acaudalados charros del lugar, pero que estaba comprometido por mucho tiempo y a punto de llegar al altar. Ella, que no podía ver que alguien no la quisiera, se buscó la forma de llamar la atención, pero contra el amor, el diablo no tenía poder y la mujer empezó a envejecer. Todo lo bonita que era, se le empezó a quitar, muriendo en soledad, para que nadie notara lo demacrada que estaba. Así se supo que Isabel Mendiola